Phung kaham Tripuri dopharok, phung kaham. Ang kaisa sana muchungmani ma sasinai, bwkha bising bising simi uansugwi tongwi to wngya. Chini Tripura hani bebak Tripuri dopharokno ang kaisa borok chikon tete phano ang kaisa kwcharna muchungo kok. Chwng chini agini tongmungrokno swlainani nangnai tei sarinani nangnai, dophano phiyoknani hinkhe, dophano yoksama rinani hinkhe. Chwng phat phat thamchi kalaiwi jolilaiwi to wngya. Tiprasa bai Tiprasa hamjaklaina nangnai, khairoklaina nangnai, chubalaina nangnai, maya khailaina nangnai, nakarnani nanglainai. Borokni sago khairokmani, hamjakmani, chubamani, nakarmani kwrwi hinkhe, jesa borok phano bo posu tei yabrwi gundak chanaini soman kwlaio. Ang phano, bui phano, jesa borok phano. Nakarma tongna nangnai, hamjakma tongna nangnai, chubama tongna nangnai, khairokmani tongna nangnai. Chwng Tripuri dopharok, chwng jotto buma kaisani bwsa. Tamni bagwi le hinkhe, kisa kheno nasilejak laio, kisa kheno jolijak laio, kisa kheno bulaio. Obo hai khe chaya ble, obo hai khe chaya. Dophani bagwi samung khlainani hinkhe, dophano yoksama rina hinkhe, jekunu mothano twi dul tongna hinkhe, jekunu songothono twi dul tongna hinkhe, bwkha kolok wngna nangnai, bwkha kotor wngna nangnai, maya gwnang wngna nangnai, chubama gwnang wngna nangnai, nakarma gwnang wngna nangnai. Chwng phatsa thamchikaui, phatsa joliui, phatsa chwng action khaima bai abo wngya. Abtwi khe wngya, takhukrok, bukhukrok, abo khe wngya. Tabuk bebak public rok jotono uansuk laimani, kwtal bagwi uansuk lai tonglaio tabuk. Abono ang aswk khulok saliya. Chwng public rok kwbangma tabuk kwtal uansuk tongo. Bahai khe chana, bahai khe chaya. Abono je phat phat bola laio, phat phat bola laio, tei khoroksano tei khoroksa sesa laio hinwi abo khatiya. Wansa rok CPM khaio, Congress khaio, BJP khaio, borok amra Bangali khaio. Wansa rok thansa tongo, thansa, thansa. Bongni basa bo Riyang Jamatia, Kalpang Molsom hinwi chwng khinlaima hai borok khinlaiya. Chwng khai aro bo kisa kisa kok banglaio, hatwi obo Riyang, Jamatia, Molsem, Kaipeng, Halam, Chakma, Tripuri hinwi bo chini Tiprasa rok kai kisa kisa kheklaio. Agini simi no, tabuk to hambai khe. Hwnkhe teisa chini khe kwchak, kwkhwrang, kosom, bo ahai khaio, bo irai khaio, bo kana, bo guja, bo khora, bo bigra, bo kwrwi, bo pora kom hinwi kok banglaio. Chwng jotono ek ma tongnai. Tamo kwrwi, tamo bigra, tamo pora gwnang, tamo pora kwrwi, tamo doni, tamo bigra, tamo khora, tamo kompa, tamo kwchak, tamo kwkhwrang, chwng joto thansa tongna nangnai. Bubagra ba kok sai tong bwla agini simi no. Jesa party phano khaidi, thansa o tongdi, hin sai tongna bwle chini raja, ha? Agi raja boktwita rimani chwng khwnai tongdi, diba chini bubagra boktwita rimani. Re ri ri khe ri nahadi, khwtwng ri khe khwtwng nahadi, mairum ri khe mairum chadi, chuwak ri khe chuwak nungdi, mangso cha ri khe mangso chadi, tobo thansa o tongna nangnai hinwi chini raja sai tongya diba. Pogwi da thangbai khe hino. Chwng pogya, chwng chini bubagra tam tam boktwita, bo jaga ri joto chwng muitu tongo. Hwnkhe chwng khe kisa khaino nakar laima bo kwrwi kha. Kisa khaino action. Kisa khaino protisod khainani abo hai khe wngya ble. Borok dophano twi dunani dophani samung khaina hwnkhe chaya jesa phano khaijak twi wngkha, mistake phano wngkha, by mistake phano wngkha, khuk phano korobo jekunu wngkha hwnkhe abono ma bujilainai. Nini bahanno bwle, bobo nini takhukno bwle, bobo nini bukhukno bwle, tamo le phungsaino. Action khailainani mang, pa, chini borok rok hwnkhe action khailaina mang. Wansa rok CPM Congress ni kwrwi jotono thansa, jotono ekota. Chini Tiprasa rok bai bo Congress bo, bo CPM bo hinwi kok banglaio. Ha saka o mwtai rok jotto manwi no samungo thepanani bagwi se sramwi horo. Jotto manwi no bono bo damra khitung se, ta kokoi se chekra hamya se wngta khibdi. Chekra kosoni samung jora phainai, samungo nangma jora phaio. Chekra kosoni. Nini gudal buphung loko loko wng tongphuru, nwng bari khaina bagwi hat tanani nango. Nwng nini gudal buphungno tamo khe kwrak khainai, daruma koso nangmani bwla aphuru. Chekra kosorok nangnai. Hwnkhe nini wahan maituk muituk songjak karna phuru nwng ri kichik nangmani bwle. Jottoni no jora phaio samungo nango. Jotono no jora nango, jotono no samung nango. Hwnkhe phungsaino chini borok khe tamo hwnkhe no, ei bo muti khaio soprak di kadului, bo muti khaio nok khorwi di. Hamjakna bo kwrwi kha, kharkma bo kwrwi kha, bono porisod khaina se nangsinai, atwi khe wngya. Dophano phiyoknani chwng choba khaiwi chini hano naharnani bohot durer kotha ko. Bohot chini brain tei bwkhano chwng Tripuri dopharok jotono change khaiwi kwtal bai kaham khe tamo khai porichalona khainani abo uansuk laina nangnai. Ani kok sama chaya tongkhe nakardi Tripuri dopharok. Kuti bar nakar sana ang norokno. Norok kisa uansuk naidi kaham hamya. Chwng public rok khe haino kok saya da tongsina ba. Kok sana hwnkhe sida doni malik, kuti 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 malik nango naki pora gwnang sikito nango haida. Chini bo bomotom tongo, bwkha tongo, mokol tongo, chwng bo uansukna rwngo. Aswkno hambai. Kok norok ani kok hambai ma yaphoro, norok ano support khai tongma bagwi. Ang tabuk kok kaisa norokno sai khwnarinai, norokno nangjak, no nangjakya kisa comment khaidi, ta jolidi, mane kaham hamya chwng public rok bo salaina nango, je chini uansukma kok rokno chwng bo share khailainani nango. Karon borok kotor rok, rang puisa gwnang, neta rok, je famous borok, je popular borok, je kuchukni borok simi to kok sai mano a kok ya bwle. Chwng public borok, chwng bo chama chaya, kaham hamya, chwng bo bujio. Aboni bagwino ang o kokno kisa sanani muchungo. Nwng nini dophano jesa phano phiyokna muchungwi tongdi. Nini Tiprasarokno nwng jesa phano mwthangna muchungwi tongdi. Nwng National Party o tongkha hwnkhe mokol tongwi bo kana hai khe ma tongnai nukya swk khaiwi. Bukhuk tongwi bo boba hai khe ma tongnai kok maya swk khlaiwi. Tabuk je Doctor Manik Saha je kok samani Bangladesh ni se phaio Reang rok o Tripura ha o hinwi hwnkhe tabuk abo ang no nukya bwle, ang khe khwnaya bwle a kok, abo bo editing se khaio, bo khwnai tongo tei se, bo khwnaya pho, bo nukya pho editing se khai pho. Hwnkhe tabuk IPFT rokno je Manik Saha Bihar o thangwi samani bolong borok hinwi abo bo bul wngwi se sate pho. A kokno to chwng agi chwrai phangsani no sai mano. Bohok bisingni ongkhodrop hwnkhe no tabuk chwrai rok bo bujio. National Party o tongkha hwnkhe dophani bagwi, jatini bagwi tei kok sai maya. Nugwi bo nukya swk khe ma tongnai, khwnai bo khwnaya swk khe ma tongnai, khunju tongbo khunju kwrwi swk, mokol tongbo kanani soman khe ma tongnai. Tei nwng aro table bui, khakla bui, nwng sirikhogwi chini ha chwngno ma rinai hinwi nwng aro sirikhogwi tong da mano? Nwng to seat AC, rang khanani gwnang, abono se nwng to uansugo. Nini poribar kaisa nwng develop wngna ta tei tamo ba haya de ba? Ei, abono kok ang sana muchungma khai. Takhuk rok, bukhuk rok, norok ani kokno nada nangjak bai kisa comment ta khaidi. Kisa comment khaidi. Ta jolidi, uansugwi se naiya nango chwng kaham khaiwi. National Party o tongwi nokni bwkha to kaham no, norok bo chini Tiprasa rokno mwthangna muchungo, dophano yoksa rina muchungo, chini Tiprasa rokni manthai bobisot thinangni bagwi kaham no khaina muchungo, hai phano norok khai maya, sudu norok kisa misa chai tongnai, buini banda tang khlaiwi tei nokni beton mannai, tei nokni nukhung kaisa kaham khainai, tei buino waksa toksa robot bagan rok phangsa phungsu rinai. Tei chini bobisot khe abo bai kunu hamya. Sudu thwiya dorok khe simi toninai ta chwngno aswk simi si norok tei kaham khai maya. Abono National Party khaikha hwnkhe nok tei dophani bagwi samung tang maya. Poriskar kok. Aswk nang sana muchungmani.